beda tuh pokoknya oke bro. belum ya. Mantap. Itu di tuh di tahu itu tuh teman tuh mau jalan. Oke, masih hidup guys. Mantap. Poin pertama guys. Ini udah kena tapi masih hidup. Kena apa nih? Oke, lanjut. Mantap. Ayo udah kamu emang Ini kiri mana? kanan oh slow deh Dan selatan kanan. ini tinggal emang ayo Mantap, walaupun panas-panas guys, tapi tukurnya banyak. Hit guys, kita ambil poin kedua. Mantap bro. Mantap bro. mantap. Oke mantap guys. Telak banget guys. Telak bingit guys. Oke. Poin kedua. Kita lanjut lagi guys. Ikuti terus. Mantap. Ada buah gersen guys. Kita cari dulu yang masak. Ada yang masak guys. Kamera dulu. Oke guys, ini guys, ada guys, kita makan guys. Mantap. Lanjut.
Ruannya hilang teman-teman. Dia agak jauh, kurang telak. Tapi udah pas itu guys. Oke, nggak apa-apa, lanjut. Hah? Po? Halo? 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 Po? Kenapa? Oh. Mantap guys. Ini poin ketiga teman-teman. Punya tanah. Oke, lanjut lagi. Mantap. Tolong. Oh, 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 lên trụ ní bà. hit guys. Cuma masih bisa lari. Masih bisa lari guys. Walau jauh sekali tuh guys. Oke, lanjut. Tembak bà. Bò. Bò, Bò. bò. Bò.
Kebal guys. Sembur guys. Sembur. Terperana guys. Kesal. Sungkur guys. Mantap guys, sudah. Nah, nembaknya udah 5 kali nih guys, miss 2 kali, dan ini masih hidup. Wow, burung ini sangat kuat guys. Oke, kita sembelih dulu. Mantap, poin ke-4. Cocos. Guys. Oke teman-teman, jadi sekarang saya sudah sampai di rumah ya. Jadi cuacanya ini mau mendung guys, ini kayaknya mau hujan tuh, gelap gulita guys ya. Walaupun mataharinya terbit cerah, tapi nanti akan hujan guys, jadi saya pulang. Jadi cuma dapat berapa ekor tuh bro? 4 ekor teman-teman. 3 tuh guys, ini teman-teman tuh. Wow, mantap punya tanah guys, lumayan lah untuk hari ini. Oke, jadi sekian dulu, terima kasih yang udah nonton. Kita bertemu di video berikutnya, dan jangan lupa untuk subscribe. Oke, sampai jumpa, salam satu laras.